Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Wakil Rakyat di Gedung DPRD Banjarmasin sangat mendukung upaya pemerintah Kota Banjarmasin meningkatkan kekebalan tubuh warga dengan gerakan vaksinasi 5.000 vaksinasi COVID-19 dalam sehari. Program vaksinasi ini harus terus ditingkatkan demi membentuk kekebalan tubuh secara kelompok. Wakil Rakyat di Gedung DPRD Banjarmasin sangat mendukung upaya pemerintah Kota Banjarmasin untuk meningkatkan kekebalan tubuh warga dengan gerakan vaksinasi 5.000 vaksinasi COVID-19 dalam sehari. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno S Sos wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 1 Oktober 2021 meminta gerakan 5.000 sehari suntik vaksin bagi warga nang ditarget Dinas Kesehatan Banjarmasin jangan hanya slogan. Program vaksinasi ini pun harus terus ditingkatkan demi membentuk kekebalan tubuh secara kelompok. Namun masih sangat sulit lantaran masih ada sebagian warga nang takutan hingga temakan isu-isu nang kada benar terkait vaksinasi ini, sehingga pemerintah kota harus diminta secara terus-menerus mensosialisasikan program vaksinasi ini supaya warga kadada lagi nang meragukan vaksinasi COVID-19. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta Dinas Kesehatan Banjarmasin untuk memberikan pemahaman hingga ke pelosok-pelosok dengan cara mendatangi dari rumah ke rumah agar 5.000 vaksinasi dalam sehari bisa tercapai, karena untuk menunggu bubuhan lansia mendatangi puskesmas dinilai sangatlah sulit. Hari. Nah, harapan saya itu dilaksanakan benar-benar lah, supaya vaksinasi kita di Kota Banjarmasin bisa mencapai sesuai target. Untuk penghimbauan warga. Nah, saya harapkan kepada warga Kota Banjarmasin berpartisipasi ikut melaksanakan program pemerintah dengan cara semua ikut bervaksinasi lah. Ini masih banyak yang temakan hoax kalau nih untuk bervaksin nih. Nah, itu salah satu kendala pemerintah kota di Banjarmasin mengenai hoax, bahasanya hoax, bahwa vaksin itu bisa berakibat fatal setelah mendapat vaksin. Ya, sebenarnya kalau menurut saya hoax-hoax begitu jangan ditelan lah. Karena pada kenyataannya kita, masyarakat kita Kota Banjarmasin kan nggak ada yang mengalami hal-hal begitu. Ya, kalau memang pemerintah kota, khususnya Dinas Kota Banjarmasin, bisa melakukan door to door, melakukan vaksinasi, saya rasa itu sangat luar biasa. Sementara itu, pemerintah kota sudah mengklaim bila wahini program vaksinasi COVID-19 sudah mencapai 50% lebih, sehingga pada 12 November 2021 mendatang, target nang dicapai hingga 80%.